Häerzlech wëllkomm zu enger neier Folg vu Crash Bandicoot. No dem Intro geet et lass. Sou, lo si mer mol gespannt wéi eisen éischte Level heescht. Heavy Machinery, dat kléngt jo mol interessant. Fänke mer direkt un. D'Äppel direkt agesammelt, dir wësst wéi wichteg déi sinn. Weider. Tack. Du gesäit een direkt schonn, datt do sou waarm, waarm Réier leien. Well se gegrillt ginn. Schon direkt oppassen do. An do kënnt och sou Damp raus, gesinn ech do. Ah, da kréie mer scho gläich méi Liewen. Do gesäit erëm, wéi wichteg d'Äppel sinn. Tak, tak. Dat heescht jo net fir näischt. A apple, the, apple a day keeps the doctor away. Tak. Oh, do ass nach e Liewen, dat wollt ech awer elo huelen. Oh, e bëssen ze wäit ewech. Ja, dat ass esou eng Aart Kellerraum hei, wou ech hei sinn. Esou ganz interessant hei inszenéiert, dee, dee Level hei. Gesäit emol, dat ass anescht wéi déi Levele virdrun, also wierklech komplett anescht. Also do hunn se. Dat huet guer näischt mat Dschungel ze dinn, kloer ne. Dat ass alles elo anescht hei gesinn ech. Ech hat och geduecht se giffen awer alles méi op Dschungel leeën, mee se hunn et hei awer elo mol geännert hei an dësem Level awer drastesch. Jo mam Lift hei schéi erof gi mer nach gefouert hei. Luxus. Zack. An do gesäit ee schonn och, wann do ze laang waart bei, bei deem, bei där Rolltreppe hei, da fält ee meng ech erof, jo. Da muss ech erëm oppassen hei. Soss gi mer erëm hei gefuerdert. Ah, deen duerwen, deen ass mer e bëssen ze wäit ewech. Ech kommen do net drun, ne. Ah dach, ech hunn et awer, ech kréien et awer nach, ech hunn et awer nach hikritt. Gutt da gesinn, ne? Gutt verstan. Da weider. Äppel nach. Oh, lass mal déi mol. Mir kënnen se net all sammeln, dat wier och äh, wa mer se all giffe sammeln, da wier mer ze laang op engem Level um Gaang. Dat wëlle mer net, mir wëlle e bësse virukommen. Sou. Gutt. Ëmmer roueg bleiwen, ëmmer roueg bleiwen, dat ass wichteg. Hunn ech der mol zwee erwëscht vun deenen. Den Männercher mam Baart. Ech froe mech ëmmer wou déi sinn, ech weess et nach ëmmer net. Also ech froe mech dat nach ëmmer. Vläicht geléngt mer iergendwann eng Kéier déi 3 do ze fannen op engem Level. Wier mol eng Kéier gutt. An och ze gesinn wat een dann als Belounung kritt ne. Ech weess emol bei den 3 Vize-Fraleit do do kritt een extra Level wou een dann Äppel ka siche goen an Liewe kritt en dann. Propos Liewen, hei uewen sinn der och nach Liewen hei, tiptop. An déi huelen ech awer, an déi huelen ech awer, déi muss ech awer elo huelen. Nee, do do kann ech awer elo näischt, déi muss ech awer elo huelen. Och wann et e bësse méi laang dauert. Ah, tiptop, ech hunn se. Sou, do uewe gesinn ech och schonn d'Zil. Gerade. Yes, den éischte Level hu mer gepackt. Heavy Machinery ass duerch. Kucke mer mol eisen nächste Level. Sinn mol ganz gespannt, äh, wat elo kënnt. Cortex Power. Okay. Kléngt jo mol interessant. Mécht ëmmer mol. Ech weess mol guer net wéi heescht hien eigentlech. Heescht hie selwer Crash Bandicoot? Also ech weess et net. Also. Oder d'Spill heescht, d'Spill heescht Crash Bandicoot, dat ass kloer. Ech mengen, mee heescht hien och esou? Dat froen ech mech. Dat géif mech mol interesséieren, also. Ah, ech nennen einfach mol Crash Bandicoot, mee obwuel ech net genau weess, wann een et weess, kann e mol drënner schreiwen. Nee, de Crash Bandicoot ass déck motivéiert hei, esou wéi ech wëllen déi Saach hei duerchzéien. Do sinn esou elektresch Leitungen, déi doriwwer lafen. Do wëlle mer net getraff ginn. Da gi mer elektriséiert. Erop hei. Oh, kënnt schon ëmmer enger Kanoun hei. De Sack, Mann. Ech hu keng Waff. Dach, mäi Wirbel, deen hunn ech zwar. Mäin. Ech nennen jo ëmmer sou gären de Wirbelwind, Wirbelwand op Lëtzebuergesch, wuelverstan. Ja, gefält mer deen Numm, also ech weess net wéi et iech geet, et gefält iech en? Also ech fannen e flott. Sou, an da mol weider hei. Do ass nach sou grénge Lava, oder wat ass dat doten? Okay. Muss man just oppassen hei. Oh. Mal nach Apple, tipptopp. Checkpoint. Hei muss och um Rou äh, bewahren, ne? well äh, wann hei um ze schnell äh, alles geht. An hei probéiert wéi e Kamikaze hei do duerchzerennen, dat gëtt näischt. Also muss ech schon schéi relax, schéin easy duerch hei goen. Sou, nach puer Äppel, weider. Do kinnt ech och all mee. An hu mer hu mer och de Level gepackt hei, den Cortex Power. A weider, Generator Room, okay, cool. Nëmme weider, nëmme weider. Sou. Gespannt. Dat ass hei nach sou erwaart. TNT direkt. Dierf man net dra rennen. Dann ass et schnell riwwer. Oh, fort hei, fort, fort, fort. An weider, komm. Yes, gutt, nice. Ah, Fuusslady nach. Hu mer schonn eng vun deem. Puer Liewen, och ëmmer gutt. Kënne mer och ëmmer gebrauchen. Wow. Oh. Da muss ich wirklich gut timen hei. Dat ass net so einfach dat hei. Gut, gut. Eng Fuusslady, tipptopp. Da kriegen wir eise Bonuslevel erëm. Können wir erëm Äppel sammelen. Tipptopp. Oh. So war dat net geplangt. Nee. So a weider. Äh. Oh, scho rëm geschitt. Crash Bandicoot. An eng Méck hei. Leescht eis oner Gesellschaft hei. So, yes. Hu mer de Bonus-Level. Geet weider hei am Generator Room. Zack, zack. Dat ass esou eng Art Bommen, ne? Also ech hu sou d'Impressioun, wéi dat Bomme wären. Also muss mer ganz gutt oppassen, ob mer net do dra rennen. Do, do, dann ass et ganz séier eriwwer. Also. Oh, dat do war knapp, dat do war knapp. Checkpoint, tipptopp. A weider. Au! Leider net duergaangen. Do gesitt der erëm, ne? Dat ass dat, wat ech ëmmer soen, ne? Et geet ganz séier. Wéi gesot, et geet ganz séier an dowéinst sammelen ech och esou vill Äppel. Du gesitt schonn, wéi vill Liewen ech verluer hunn iwwerall. Et geet esou séier, also. So, ech muss mech elo wierklech konzentréieren, well soss sinn ech hei Game Over. Lo ginn ech awer getest hei. Chance, dat ass scho Chance, alle eriwwer komm. Oh Gott sei Dank. A Liewen als Belounung. Mir hunn et gepackt, tiptop. An den nächste Level. Toxic Waste. Ok. Klingt jo och mol ganz villversprechend. A weider. Lo gëllt et erëm ëmsou méi d'Äppel ze sammelen, well wéi gesinn wéi enk ech um Game Over elo scho war. Ass scho wierklech enk elo, also ech mengen sou enk sou war sou enk war et nach ni, also kommt d'Fässer schonn hei, e werft seng Fässer hei nëmme erof, schonn getraff ginn an eng Fuusslady, dat ass ëmmer gutt. Gutt, tiptop. Seet aus wéi Mafia-Boss dat doen. Weg mit ihm. Checkpoint, tiptop. Puer Äppel. An da schon 50. A 50, dann hu mer erëm e Liewen. So, a weider hei. Eng Fuusslady, tiptop. Da kommt d'Fässer erëm hei. So. Weg mit dir. Wir verfolgen hei e kloert Ziel. An do muss natierlech den äh, de Mafia-Boss do hannen och wech. Näischt hënnert eis. Oh nee, ausser d'Lava. Sou, a weider. Top, weider. Gees de wech. Gutt Äppel déi brauche mer ëmmer. Awer och de Crash Bandicoot ëmmer. Oder wéi ech en och nennen, de Wirbelwand. Ui, dat war knapp. So, weider. Hei vill, vill TNT gesinn ech hei. Ah, déi drëtt Fuussleeder. Lo kréie mer en extra Level. Tipptopp. Dat ass wierklech cool. Kann ëmmer sou vill Liewe sammelen a sou. Déi brauche mer ëmmer sou dréngend. Well ech och emol verléieren, ne? Heiansdo, ne? Heiansdo. Sou. Weider. Oh, da ass schon Ziel gerade. Ich muss nicht oppassen. Ich muss oppassen. Ich muss oppassen. Weg. Yes, han den hu mer och gepackt. Tipptopp. Next Level. Ah nee, dat ass e klenge Boss. Wéi heescht deen dann? Pinstrip, dat hunn ech nach net gelies, krut ech nach net schnell gelies. Boah, den den Maschinengewehr. Ah, Pinstrip Pot Potoro. Ah, wat en Numm, ne? Nee, wat maachen ech? Ech kann einfach op en duerrennen. Verstoppen hei. Ech ma verstoppies. Dack. Ah, ech muss nëmmer treffen, wann en noluet. Ja. Ich bin do eng Rad oder was dat do, ne? Ass natierlech och am Virdeel, ne, mat senger risener Kanoun do. Mee egal. Mir kréien en trotzdem. Iergendwéi. Weg. Rëselt scho säi Kapp hei. Hei steet schon op seng Maschinn. No dem Motto geet meng, geet meng, meng Maschinn net méi. Ah, nee, nee, wat man ech do? Ech ginn awer do Risiko. Scholli. So kann schon treffen. Ja. Yes. Sou, dat hei war meng fënneft Folg vu Crash Bandicoot Insane Trilogy. Ech hoffen iech huet de Video gefall, wa jo, da weist mer dat mat engem Like oder abonnéiert mäi Kanal. Bis dann, Äddi.